Salam sejahtera dalam kasih Tuhan Yesus Kristus dan selamat datang di channel ini. Dalam kesempatan ini admin minta maaf sebelumnya karena memakai suara elektronik berhubung kesehatan sedikit terganggu. Selamat menikmati berkat dalam video kali ini dengan WL Saudari Cindy Misra dan pengkhotbah oleh Pastor Yusuf Mandagi. Tuhan Yesus memberkati. Anggaplah sebagai suatu kebahagiaan. Ini tidak bahagia sebenarnya, cuma anggap sebagai suatu kebahagiaan apabila kamu jatuh ke dalam berbagai-bagai. Ini tidak bahagia sebenarnya situasinya. Kalau kamu jatuh dalam pencobaan, anggaplah sebagai suatu kebahagiaan. Alasannya apa? Ayat 3 coba. Ayat 3 alasannya, sebab kamu tahu bahwa ujian terhadap imanmu itu menghasilkan apa? Ketekunan. Berarti di saat pencobaan datang harusnya menangis tiba-tiba. Yakobus sarankan supaya kamu anggaplah sebagai suatu kebahagiaan, atau artinya berbahagia di saat pencobaan datang.